Qu'est-ce que t'as, soldat? T'es blessé? Oui, non, c'est rien. Allez, première classe, montre-moi ça. Non, ça va aller, je vous dis. Aïe, oh, bah c'est pas joli quand même. Va falloir te trouver un brancardier. Mais en attendant, on va te nettoyer ça. Ah! Soldat! Passe-moi ta pharmacie de campagne. J'ai besoin d'un bandage d'urgence. Hé, soldat! Soldat! Petit! Bouge pas, soldat. On va s'occuper de toi. Tu veux te faire descendre ou quoi? On peut pas rester ici. Faut rejoindre les lignes arrières et trouver un médecin. Ne tirez pas! On est français! Venez, suivez-moi. Je nous ai récupéré de quoi manger un peu. T'as faim, petit? Et toi, comment ça va? Ouais, oh, t'en fais pas pour moi. Et reprends des forces. Tu connais son nom, toi? Non, je sais pas qui c'est. J'ai jamais vu. Moi, c'est Edgar. Jean, 3e d'infanterie. Je me demande à quoi il pense, le pauvre. Oh, sûrement rien de beau, à mon avis. Je te confie Edgar, petit. Alors vous restez là et vous faites pas de bruit. T'en fais pas. Je vais nous chercher de l'eau et je reviens tout de suite.